Үтүө күн, күндү Сахам сирин олохтоохторо, бар дьонум, чугас эргин билэр-билбэт ыччаттарбыт Иэриилэһэ арҕаа аттанан эрэллэр. Дьаһал быһыытынан Улуубалаабыт дьон диэн аны Шилаҕа дылы диэн Һэрии диэн бүрүөтэ сиэриилэһэ диэн сиэриилэһиитэ диэн Эдэр да буолла, эмэн да буоллун харса оһох хайа баҕарар өттүттэн таҥаннар спецоперация диэҥҥэ кыттыһа быһата эттэххэ аҕалайдыриитэ кэннэ итери Сталин барахсан оччолорго туох баар Бендера Нарсыыс диэн дьоннору түүммэҕэ хаайан, үрдээҕин тутан үлэлэтэ сылдьар кэмнэригэр оҕонньор анараа дойду аттанаатын кытта былааска биир хохол Хрущев диэн киһи кэлэн Түблэнэн трибунаны охсон баран таһаарарга диир. Босхолуурга Украина Республикатын дьонун хааччахтан таһаарарга диэн уураахтаан кээһэн бу алдьархай билигин ровно эрэйиллибитин биллибитин курдук ириҥэлээх баас буолан ыгыллар кэмэ тиийэн кэллэ. Статистика көрдөрөрүнэн хас 80 сыл буола-буола Аҕа дойду эриитэ буолар диэн аан дойдуга. Дугуйан олох быа түспэтилэр. Эттэ. Бары бэйэҕит билэ олороҕут, көрө олороҕут. Арҕаа диэки сиэриилэһэ барааччы ыччаттарга туһаайан этэр буоллахха, чөл буоллун, төбөҕүт ыраас буоллун. Абааһы аһын аһаабакка көрө-истэ, бөҕө-бөдөҕөнү тардына, саха аатын түһэн биэрбэккэ ырыттахха ыксаатахха диэн ыксаатахха ыксаллаах түгэннэр элбэх буолаллар имниир. Ала хайыы да кыахпыт суох, көрөн олоробут эрэ. Тэҥҥэ баран, тэҥҥэ эрилээр да түгэммит үөскүөх курдук буолан хаалла. Эттэ, ону ити олус түргэнник оннун булуоҕа, барыахтаах курдук барыахтара, кэлиэхтээх курдук кэлиэхтэрэ. Онно билигин даҕаны эрэйэллэринэн даҕаны, биллэринэн даҕаны олус дьалҕааннаах эрий. Аныгылыы билигин биир уоннаах дьону үбү биирдээх хамандыырда дьаһайаллара тугу даҕаны билбэт, көрбөтөх уот сиригэр сылдьыбыт Чечня уола Ангам уолун ол уолаттар тиийэннэр сүрдэрэ көтөҕүллүбүт, олохторугар тугу эрэ ситиспит дьон тиийэллэрэ аҥаар өттүнэн эмиэ оннук. Нууччалыы эттэххэ эффективнэй. Дьэ ол эрэн бу ыҥырыы тохтообото буолуо диэн баар. Дьэбээҕэ көрөҕүт доҕоттор. Бары билэ-көрө олоробут. Дьэ, ити сурукка-бичиккэ баарыгар аахтахха ээ ровно. Миэхэ манна нуучча сириттэн Украинаттан, ДНР-тан, ЛНР-тан табаарыстарым, урук быһа сакаастаабыт клиеннэрим диэххэ ыйыталаһаллар резинка хайаатын хайдаҕай диэн. Наада буоллаҕына маннык аадырыска баарбын, олохтоох нүөмэрим маннык, туох баарынан кэллэххинэ көмөлөһүөм диэн. Эттэ ылыныар буоллун, дыныар буоллун, хайыһылар даҕаны. Билигин ыллаана күөх экран нөҥүө чопчу олох туох да буолбатын курдук көстөр. Ити барыта нууччалыыта эттэххэ мягко и пушисто. Баран армия дьоно иккистээх армия барар курдук кэпсэтэллэр. Ис дьиҥэ олус ыарахан, онтон ордук атын тыл сатаан көстүбэт. Көрүн доҕоттор, дьэ, Одьатаах курдук быыбардааһын оруола быыбарга сылдьыбатахпыт, быыбарга кыттыбаппыт, бэйэбит эҕэбитинэн сылдьарбыт өтө көстөн кэллэ. Бэйэбит бэйэбитин бас билбэппит. Көрдүгүт да? Биһиги буоллаҕына ээ бу ааспыт быыбарга Саха сиригэр коммунистар кыайбыттара. Единая Россия буолбакка. Оннук же Дагестаҥҥа эмиэ оннук буолбута. Единая Россия кыайбатаҕа. Ол түмүгэр киһи дууһатынан аахсар буолбут. Ис дьиҥэ Үрэҕэдьээбэккэ тиийэн бары бииргэ диэн бары бииргэ дьэ үлэлии-хамнаа этибит диэн бары үөх-түөх, туох да туоһа суох. Били Талбаҕан эмэ эмэ олорор Единая Россия эһэтэ дии-дии үөҕэ-үөҕэ олорбуппут бу баар. Дьэ билигин ханна баарый дьэ тутуллуохтаах муостабыт Ханна баарый? Кырыымҥа баран тутуллубута. Медведев бэйэтинэн кэлэ сылдьыбыта. Манна 47 градуска тэбэ ыһыгынньах тыл эппитэ. Муостаны тутуом диэн. Кырыымҥа турар муостабыт. Хантан ыларый бу Россия бюджета барыта иһиэм иһэн баран, хантан үп-ас ылалларый? Оо. Баайбыт дуолбут күлүгүрэччи хаһаайыттарга чааһынай сирэйгэ граница таһыгар Россия араас муннуктарыгар бара турар. Билигин дьэ бу үрдүкү аһылыктабытыгар улахан нахаастабыл буолла. Буола буолла. Биир-икки хоноот военкому уураттылар. Тус бэйэм бу тыаттан кэллим эттэ. Тойохтооххо холонон көрдүбүт. Наһаа үчүгэй айылҕа барахан иһийэн, уу боҕо, көтөҕөтүн түһэрбэтэ анаһаас Таатта улууһа чуолаан бу олорор нэһилиэгим Ытык Күөл кутталлаах кэм буола буолла. Ууга барар да буоллахпыт көҥүлбүт 2007 сыллаах ууга барыы хат-хатыланар хатыланар курдук буолар буолла. Кыаҕынан түһэрбэтэ олох. Баһаар уулара дьэ тугус толору үөһэ тыатыттан тыытыйа тиийэтэххэ киһи муннааҕа кэттэҕинэ элбэх уу, мороз элбэх. Дьэ саамай туһалыахтаах, сүүрүөхтээх, өтүөхтээх дьоммут окуопаҕа бара сытар буоллулар. Дьэ бу кэллэ бу. Ровно төттөрү биир өттө эргийэн кэллэ. Этэҥҥэ дылы ээ быһа гыммакка баччааҥҥы олорон кэлбиппит, баччааҥҥы дылы сүрдээҕин үлэлээн, сүрдээҕин кыһаллан республика салалтата буоллун, былааһа буоллун, норуот тииги көрөн кэлбитэ билигин суох. Нууччалыы эттэххэ гайка, көбүөр, тойотторго, хотуттарга да барыларыгар. Онно тирээн туран аҕа эрин норуотугар, олохтоохторугар эмиэ. Быыбарга кыттыбаккыт. Бүттэ. Былаас былааһын көрдөрөр. Индэҕэ. Хайдах буолабыт, хайдах алгыы олоробут диир буоллахха көстөн иһиэ. Уота барахсаттар бииргэ тутуһа сылдьарга иллээхтик-эйэлээхтик төбү ууруу-үтүү нууччалар бэйэ билэ ылыгас дьоннор хаалар иһэттэрэ тиийэн утуйа сыттахтарына илдьэ бараалаллар бөрө-бөрөҕө ким күүстээх ол тыыннаах диэбит курдук Инньэ гынан арыый да өйдөөхтөр биири чусовой оҥорон хайаан даҕаны дежурстволатан туох баар били ырааҕы көрөр прибордарыттан аҕалаан, квадрокоптердарыттан аҕалаан, барытын харабыллаан, бэйэлэрин дууһалара, эттэрэ-ииннэрэ ыалай буоларын туһугар кыһаллар буоланнар уолаттар кыргыһа сылдьаллар. Бары бииргэ тутуһа сылдьаллар. Дива. Ну, туох туох да диэн атын дойбахтыыр кыах суох. Күүтэбит, кэтэһэбит эрэ. Онтон дьэ бу улахан көрбүөччү эдьиийбит уруу-урук 92 ыйылаах үһү. Ээ тоҕо? Алтыы эттэ ыллаах эппитэ эһэттэн алта ыллаах эппитэ оруону буола буолла. Бу эрий кырата 5 сыл. 2027-ҕэ ахсыс киһи кэллэҕинэ быраат убайыгар бэриниэ. Быраат убайын убайын туһугар холбоһуо диэн алгыс тыллары этэн хаалларбыта чуо туола буолла. Онуоха ыраах. Онуоха хас саха барар, хаһа төннөр, хаһа хаалар биллибэт. Бэйэбит аймахтан таарыйан этэр буоллахха, тастым быраатым танкист барбыта. Чороҥ оҕотох, ойох оҕо суох, ускул-тэскил үлэлээх этэ. Аан бастакынан ылбыттара барбыта өрө. Хабаровскайга сборга сытар. Этиирдик, аймах-аймаҕа уруу-урууну барытын таарыйар ыарыылаах буола булла. Ити биирэ даҕата. Инник түгэҥҥэ биһиги хайдах булабытый, хайдах олоробутуй, халлааны кэтээн олоробут дуу диир буллахха кыыстарабыт. Биһиги дьэ өйбүтүнэн-санаабытынан, баҕабыт санаабытынан, санаабыт күүспүтүнэн айыыларбыты кытта алтыһарбыт күүһүрдэн туран, уолаттарбытын, оҕолорбутун харыстыыр курдук, кинилэр тустарыгар аат ааттаан ааттаһыах эрэ кэриннээхпит. Айыыһыт, Иэйэхсит, Үөһээ Айыылар төрүттэр барыларын кытта билсэн, билсэ сатаан, уота сатаан көрдөһөр-ааттаһар эрэ кэммит. Айыылар күүстэрин киһи республика таһыгар таҕыстаҕына чуо киһи бэйэтэ нууччалыыта эттэххэ чувствуйдуур. Эрэх-турах сылдьаҕын, күрэхтэһэр эбит буоллахха кыайаҕын, миэстэлээҕин хайаан даҕаны. Ол аата сиэри-туому тутуһартахха болҕомто күүстээх. Онтон дьэ били арыгылаан ыалларынаан элээччэхтэнэ сырыттахха тимирдэллэр, өр гымматтар. Ону сиэрдээх сиэрдээх үс куттаах киһи буолан туран уолаттаргытыгар сүбэлээн уолгутун аата сылдьан, аадьылыы сылдьан, ааттаһа сылдьан диэн илдьи ыытыахха наада. Эттэ оччотугар эрэх-турах эргиллэн кэлиэхтэрэ. Төһө гылларынан биэс харахтаах харысхалла кэлэрдэниитин атыыга араана быылаах таһаалаах, үрүҥ көмүс таһаалаах хатырыкка тиийэ оҥороллор. Тут бэйэм эмиэ дьарыгырар этим даҕаны аҕа кэлэммин имир үчүгэйдээҕэппин. Чороҥ оҕотохпун, үлэһиттэрим эдэргэ призывтаннылар. Оро-орохторо кыстыкпыт тиийэн кэллэ, хаарбыт түһэн мууллубата тыаҕа. Итирдик. Онтон үсүһүнэ этэр буоллаха доҕоттоор, ити Үс сэргэ проект туһунан алтынньыбыт алтынньыга биллиэм диэбитим, биллэриэм диэбитим улахан мууһа хамныах курдук. Тугун ханныгын ымпыгын-чымпыгын истиибин, эппэппин. Эттэ. Ол эрэн биһиги санаатахпытына биһиги санаабыт кыайар, уонна биһиги санаабыт туолар эрэ. Онон бу үүнэр күннэргэ эфиргэ таххар эбит буоллахпына биллэриэҕим. Маннык маннык буолла диэн. Уонна тылбыттарын этэр буоллахха, Амурская область Саха эрин границатыгар болҕомто баар эбит. Дьонно уураллар эбит. Онон Аллаах ыала министиэристибэ баар эбит. Ол айааччытын кытта көрсүөхтээхпит. Онтон алгыытын кэнники кэпсиэҕим. Хайдах буолар буолла, хайдах буолар буолла диэн. Эрэйдэххэ Эриинэ тирэтиннэрэн үбэ-аһа кырыымчык буолуохтаах, чуолкай. Эттэ онтон тус санаабытын тиэрдэр буоллахха, хас биирдии эһэхэ бэйэтэ көмөлөстөҕүнэ, хас биирдии эһэхэ бэйэтэ үбүнэн өйөөтөҕүнэ, биһиги анаабыты быдан кыайыылаах буолуо этэ. Быдан кыайыылаах буолуо этэ уонна хатабыллаах буолуо этэ. Оччоҕуна оччотон туран хаһан эмит ол эҥэр айаннаан тиийэр, ааһан иһэр киһи бу бырайыакка кыттыспыт эбит буоллаҕына, бу манна мин кыттыспытым диэн харыстыыр эрэ, сүгүрүйэр эрэ буолар. Тарбаҕынан ыйа-ыйа, сөмүйэтинэн ыйа-ыйа пахай манна оҥорбуттар, манна оҥорбуттар диэбэттэрин курдук. Онон дьонум-сэргэм чугас сылдьан, аҕалаатым диэн биллэриэҕим. Итингэ дылы кэпсэтии баран түмүктэр таҕыстахтарына биллэрэн иһиэм. Онно оттон ол проега оҥоһуллубута сүнньүнэн иһин биллэр. Үс сэргэ онно соруктаах. Саха эрэ диэн Якутията суох. Ону өссө ырытыахпыт. Онтон алгыы быһата таҕа көстөн иһиэ. Бу үүнэр ыйга хаҥата чуолкай биллиэҕэ. Ол иннинэ көөчүктээһин эрэ курдук кэпсиибин. Эттэ доҕоттор. Ээ, айылҕа барахан үчүгэйии, ынйыан турара, киһи наһаа да ыраастанар, наһаа даҕаны сынньанар. Киһини хайдах да бэйэлээх, саастаах, уопуттаах, төһө даҕаны курутуой тэриллээх, таҥастаах-аптаах буол, биир тэҥниир. Төһө даҕаны ээ били эдэр буол, уопуттаах буччут да буол, Ыт буоллун, киһи буоллун барытын биир тэҥ оҥорор. Өрөө-чөрөө сылдьар, сүрэҕэлдьии сылдьар киһини чыпчаҕайдыыр. Наһаа-наһаа сүүрэр-көтөр киһини чыпчаҕайдаан атаҕын бугурутар, тэҥҥэ сырыт диэн. Уонна биир дьиктитэ барыбытын иллиир, холбуур, биир өйгө-санааҕа тиэрдэр. Билигин быыһык кэм, быыһык, ол эбэтэр сайыммыт бүттэ, аҕыйах хонугунан этэргэ дылы кыһыҥҥы күн, эттиэ күһүммүт бүтэр, инньэ гынан бу кэмнэргэ түөрт истиэнэ хаайтаран олорор дьон эбит буоллаххытына айылҕа хаҥҥыт салгыҥҥа иһин, аныгылыы эттэххэ дэлби сиэппилээн Айылҕалыы алтыһа сатаан, онно уонна бөх сытар буллаҕына хомуйуун, тугу эрэ үтүөнү оҥоруун, аал ахсын хатыҥын кууһан туран санааҕытын үллэстиин, айылҕа иһийэн туран кэтэһэр, дьон кэллэҕинэ үөрэр, суордуун-байдыын бары үөрэллэр. Уонна бу айыы үөрэҕин билиини, күн итэҕэл билиитин киһи ылынан, билэн бардаҕына, эрэйгэ ылы талах да тоһуппаккын. Айыырхыгын, ыарыылаах буолуо диэн. Ол иннинэ тоҕо эрэ кыһаммат этим. Отун-маһа тотунаан Сирэйбэр кэлэн түспүтүгэр аһый гыммытыгар кыыһыран туран дьэ бу тохтурута сынньан бу мэһэйдиир эбит дии тоһутан иһэн тоһутан иһэр эбит буоллахха билигин аһара эрэ сылдьабын. Киһи оннук буолар. Дьиктитэ онно сытар. Онтон бу төрүт сирбэр дьиэбэр кэлэн олорон сыныйан толкуйдаан көрдөххө хивилигин эрийэн барабыт да дөссө ыйатахтарына киһи барыан баҕарар. Тугу барытын быраҕан антах баран киһи ынньанар, киһи уоскуйар, иһиллиигин, кус-хаас ааһан эрэ күүскэ, ханна эрэ тоҥсоҕой тыаһыыр, ханна эрэ тугу эрэ билирис буксуйан, уазик буксуйан бирилээбэт. Тыал боҕоо, наһаа үчүгэй. Ону айылҕалыын алтыһын, арыллын, эти доҕоттор. Онно бу каналга элбэх баардаах дьон бааллар. Урун уларыйар кэмҥит, тахаҥҥыт алаадьылаан, төрүттэргитин ыҥырын, аҕата-аҕа таһымнарга тахсын диэн ыҥырыам этэ. Билигин күүрэн аххай турар, дырылыы турар олох, ыанньыйбыт ынах курдук. Просто дыыныы турар, дырылыы турар наһаа үчүгэй. Но биһиэнэ билиҥҥи кэм ыччата бириэмэҕэ эрэ ыктарбыт буоламмыт дьоно-сэргэтэ бириэмэттэн бириэмэҕэ эрэ олорор буоламмыт биһиги ону аахайбаппыт. Устунан мыҥаайа акаары эрэ оҥордулар. Төрүт бу былаас уларыйыаҕыттан эттэ, күөх харахтаах кэлиэҕиттэн. Ну, доҕоттор, кэлэн биэриилэргэ хайдахтааны үөрэттэхпинэ аһатаныгы диэн өйгө кэллим. Оскуола оҕото бу билиини ылара арыычча эрдэ. Эттэ. Дьин дьигинэн үбү биир сааһыттан диэн билии. Онтон билигин ол билиги үөрэтэр дьон элбэхтэр. Бу ютубка буоллун, ханна буоллун, тыыннаахтыы да үөрэтэллэр. Аа, кыратык туора-маары халыйбыта буолан эрэн син-биир сүнньэ тэҥ буолар. Үүн диэн. Аллараттан үөһэ үүнэн таҕыс диэн. Борустуой. Туох даҕаны маннык сиверх вау вау иннэ һуох. Судургу. Ону таһынан биһиги барыахпыт, үөрэтиэхпит хайаан даҕаны хас биирдиибит билиэхтээх бу маны. Бу доҕоттор биэс харах дэнэр. Батта мытыгайбыт биэс харах эрэ буолбакка, сахалыы халандаар, мытыгайбыт ис дьиҥ аата Мааны Дал диэн. Мааны Далай диэн. Мааны Далай диэн. Ону нууччалыыта Мандала дииллэр. Там тыыра билбэт дьоннор гынаайаллар. Ону дьэ киһи как биологический организм буолан туран, нууччалыы тыллар дьэ да, эттэ, буолан туран, аҕалыы халандаарынан олоруохтаахпыт. Аҕалыы халандаарынан. Ол эбэтэр 13 ыйга 13 ыйынан олоруохтаахпыт. Туох баар ыйбыт эргиирэ, күммүт эргиирэ, туох баар космос, эйгэ, пространство барыта эргийэрэ бу манна сытар кистэлэҥэ. Бу блокнот иһигэр буолбатах этэ. Бу уонна бу бильярд. Туох баара, туох баар, туох баар, туох баар барыта. Олус дириҥ уонна наһаа үчүгэй. Ону бу биһиги санаабытыгар хас биирдии саха үс сахалаах, үс куттаах сахалар бары билиэх, билиэх тустаахпыт. Манна көрөөччүлэр биэһэн биэһиттэн алта уонугар дылы уонна эдэр энтэ 35-иттэн 45-игэр дылы бары иһиппит-хоппут дьоммут, эбээ-эһээ буолбут дьоммут. Уонна дьахтара эр киһитэ тэҥинэн 54 даҕаны 48% дьахтар эрий аҕыйах. Ол онтон биһиги хомойбоппут даҕаны үчүгэй тухханнаах үксэ эр киһи көрөр бу каналы. Аны доҕоттор бу биэс харахпыт бу тэтэрээт лииһин курдук көнөтүк көрөбүт биһиги. Батта мээнэ бу хорук эрэ. Бу маны түөрт муннуктаан нууччалыы эттэххэ граньнаан биэрдэххэ хас биирдиитэ кубик курдук буолаллар. Матырыйан эмиэ кубик буолар. Инньэ гынан даҕаны төрүүт дириҥиир. Олус дириҥ буолар уонна олус күүстээх уонна кырдьык сырдык энергия айылҕа күүстэрэ бу сытар. Бу манна сытар кистэлэҥэ. Ону ырытыахпыт доҕоттор. Мин мин диир эрдэхпинэ. Дылы билиини ыла илик эрдэххэ, биһиги дии илик эрдэхпинэ, мээр ойуу курдук көрөр этим. Баар да баар, баар да баар. Ынтыгайбыт, били аатырбыт ымбыкаа сахаабыт майгынныыр эрээри үһүйбүт үөт диэннээх туора чэ где-то там түөрт устуука биэс буолбатах чэ туора майгынныыр. Онтон бу итэҕэли үөрэтэн, иитэ ылан баран, хас биирдии киһиэхэ иитэ биэрэллэр этэ. Холобура бу уостан тахар тыллары эн искэр иҥэринэҥҥин бэйэҥ хасыһан, үөрэтэн, этэ, бэйэн искэр иитэн таһаарбытын организм этин, генын бүтүннүү бэйэтэ толкуйдаан маннык быһыылаах, оннук быһыылаах диэн сырдыкка талаһарын үүн дэнэр, үүнэрин. Төһө да саастаах буол, төһө да эдэр буола кырдьаҕас буол, үүн диэн, расти диэн учуутал. Ону билиэх тустаах доҕоттор. Онтон өскөтүн бу биэс хараҕы мааны ылын, аҕылыы халандаары бары туттар буоллахпытына, ол туохпут туруо уллай, билиҥҥи үөрэнэ аабы халандаарбыт туруо Баччаҕа баччыгый эбит, ол гынан биһиги сахалар үс куттаах дьон буонан олоробут диэн толкуйдаан таһаарбытын киһи иһирдьэ баар төрүттэттэн бэриллибит геҥҥин уһугуннаран хайдарын, арылларын дөссө күүһүрэр. Дьэ, төрүттэрбити кытта билсэр тэҥҥэ этэргэ дылы аламай күн сыламынан дэһэр дьон буолабыт. Ол иннинэ биһиги һуу, биһиги көрбөппүт, билбэппит, миэхэ бүлүүлээх. Биһиги көрөрбүт тугуй? Бассаап, телевизор, Ютуб, ТикТок. Украина халлаата хайда өлөрө өлөрөрө тук ону дьэ интэриэһиргээн көрөбүт. Онно бүттэ. Антон туох санаата ол? Ити буллаҕа муҥаайах таһыма. Училы эттэххэ баранами легче управлять. Ону миэхэ эһэҕэригэр оннук буолбат, буолуоҕа. Бары уһуктуохтаахпыт, кэммит кэлбитэ. Ити дьылҕааннаах эрии эрдэ этиллибитин курдук кэмигэр бүтүөҕэ, ыараханнык бүтүөҕэ диэн этэллэр, эппиттэрэ. Хайыннараллар, дириҥэтэллэр. Дьэ, биирдэ баран эттэххэ ити Украина былыы-былыга хэрилэһэр эрэ дойду. Дириҥэ. Сэрии эрэ буолар сирэ. Уонна оһол. Наһаа үчүгэй үрдээх уоттаах, наһаа үчүгэй буордаах, иллээх маан талах олордууту үүнэн кэлэр оннук үчүгэй салгына, эйгэтэ барыта оннук наһаа үчүгэй. Ол иһин ол сири былдьаспыта аатыра. Дьону көҕүрэтэн, соруйан, суос соруйан оннук оҥороллор. Онтон бу саха буойуна тиийэн, үс кутун билэн, мин сахабын диэн тылын ыһыктыбакка, сиэҕэр онон-манан кистээн, хомус илдьэн, төрүттэри кытта алтыһан, өйүн көтүппэккэ, бэйэтин бэйэтэ көрүнэ сырыттаҕына ыйдьаа, дьэрэн ааһан төннөн кэлиэ, эттэ бөҕөх, тойоко сүрдээх Аҕа сүрдээх, сүрүн сайыннаран, күүһүрдэн, тугу да хотторбот буойун буолар. Ити. Ну, аймахтаргытыгар, убайдаргытыгар, бырааттаргытыгар сүбэлээн, ити. Ону таһынан дьэ бу мааны далын халандаарбытын Үөрэтиллэн-үөрэтиллэн, чочуллан-чочуллан, ырытыллан-ырытыллан маннык буолла, маннык диэн киһи аһаҕастык уонна киэн туттан туран этэр кэм кэллэ. Инньэ дииллэр, оннук үһү былыр, маннык үһү диэн буолбакка, чопчу маннык диэн, атыннык буолбат. Өйдүүгүт? Оннук үөрэтиллэн уже кэллэ. Ол кэмэ кэллэ. Үчүгэйи онно аһатар. Онтон атын буолбат. Онон доҕоттор, бу иннигитигэр олорор кыратык бытыгырбыт да буоллар учууталгыт буолуом. Ким баҕарар үөрэниэҕэ. Уонна биһиги баҕарарбыт биири. Тэҥҥэ аһайдыыны. Хайдах даҕаны бастакытын ытыгылы кэнниттэн анньан инниттэн соһон сыырга таһааран баран онтон ыытар эрэ кыахха уһуктабыт быһыылаах. Эргэ эргэ матасыкылы анньа уһуктуурга дылы. Эчэ ол иннинэ дьэ куулулуу-куулулуу хайа баҕар саха киһи буоларын быһыытынан эҕэбитин этэтэммит үөҕэбититтэн эрэ тахсыбаккабыт олоруһукпут. Ону билэҕит. Хайдах даҕаны утуйан туран «Вау!» диэн этэр кыахпыт суох, ону буолуохпут суоҕа. Харыйа майгы дьэ барыбытыгар баар. Хайда кыахпыт. Ону ис дьиҥнээх былыр-былыргыттан кэлбити дакаастаан туран бу маннык буолар Ким өйдүүр өйдүүр, ким аанньахтыбат аанньахтыбат, канал аһаҕас сабыылаах, мааны аһаҕас хата киирди хата оннук дьиэ тахыаххын сөп, борустуой, биир кнопкалаах тиийэн. Онтон ким дьиҥнээхтик ылынан миэхэ наада эбит диир буоллаҕына оннук же дьону угуйун, ыҥырын, табаарыстаргытын, көлүөнэҕэ бииргэ үөскүү дьоҥҥутун эти барылыгар биир тэҥник баччаҕа диэн хаҕылыы этибит үчүгэй баайдык. Биэриилэри аһаҕас эфиринэн таххар судургу курдук арай. Сибээспит үчүгэй буоллаҕына, онтон бу бэйэҕэ бля дьэ бу күннэртэн саҕалаан дуу, хаар чарааһыгар ремонтные работы на линии ЛЭП какой-то диэн буолуоҕа. Ол аата дьэ сарсыарда киэһээҥҥи ыла уот суох. Үчүгэй да көрүөхпүт буламмыт ону маны токуйдуохпут. Эпчэ доҕоттор. Дьэ Тэттик 2-3 солун кыракый сүбэ Аллаах алаа даана айылҕа араххан сир аһа барахсан бүттэҕэ. Ол эрэн хайа баҕарар дэриэбинэ, хайа баҕарар куорат кытыыта барыта бөх. Ону баҕа санаанан, үтүө санаанан баттана сытар оту босхолоон күн сирин көрдөрүн. Төһө кыалларына наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онно оннук бэйэҕит группаларгытыгар, бэйэҕит аймахтаргытыгар, коллегаларгытыгар бу сүүрбэ сылы быһа сыппыт бөҕө бу кырааска бааҥката, холодильник бу бу маны мөһөөччүккэ уган баран хаалларан испэккэ маннык этэ, билигин маннык диэн хаартыскаҕа түһэрэҥҥит дьоҥҥо ыыталаа. Дьону дьоннор үтүөнү баҕаран үлэлиэхтэрэ, бэйэлэрэ баҕа өттүлэрин аһылгы иһиэхтэрэ, атахханнар хаһан баҕарар айылҕаны кытта алтыһыахтара. Ол чуолкай, биллэрин курдук, ону иччилэр, айыылар биһирииллэр эрэ. Давай көрүөхтэрэй, биһирииллэр. Ол аата биһирээтилэр, бэссэллэр. Бэриһиннэрдин эн дьолуҥ, доруобуйаҥ, дьону-сэргэҥ үтүөтүк, үчүгэйдик сылдьаллара барыта биичкэ таһааланар. Биичкэ Дьэ, доҕоттор, бириэмэбит ыгым былаалла. Кыратык санаабын мунньаммын сэһэргиэҕим. Каналы көрөргүт иһин махтал. Улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна дьэ биир билсиэхпит. Хайдах даҕаны уонна хааланар, кыстык тыаһа лыҥкыныан наада. Оччотугар сыыйа баҕайы хаарбыт сыыдамны, кыыдамнаан түһүө, үтээбити өлөрүөхпүт, мууспутун ылыахпыт, хаатыҥканы хоочугуруу сылдьаммыт уу унньуктаах кыһыны быһа сэлэйиэхпит, үөрэниэхпит, кырдьыга маннык эбит, кырдьыга оннук эбит диэн. Аамай интэриэһинэй кыһын үүннэ. Билиигэ тардыһар кэм. Бу иккиккэ ону көтүппэккэҕит бэйэҕит ис санааҕытын, ис туруккутун тургутан, уһугуннаран дьоҥҥо сырдыгы сыдьаайар кэм кэлбитэ уже иккис сыла. Иккис сыла. Аны ук хаалан эрэр эбиппин, ук кырдьык наадалаах эбит диэн кулгаах төбөтүнэн да буоллар истэр буоллаххытына олус күүскэ махтанабыт. Холобур курдук этэр буоллахха, биир куорат уола тэҥҥэ сылдьыста, үйэтигэр бастакытын баҕаран туран тыаҕа тахсыста. Иккиэн массыынаҕа утуйар түгэммит буолла, үүтээҥҥэ баппат буоламмыт. Дьэ уонна киһи күннээҕи түбүк кэннэ махтанар тылларбын истэн соһуйда. Веро, ити хайыгыный диэтэ. Тыы, хата бу күҥҥэ махтанным. Айылабар, махтанным иччибэр, махтаммыт төрүттэрбэр. Кыратык да буоллар маннык буолбутугар, кыратык да буоллар оннук буолбутугар, өссө даҕаны инникитин инньэ гыннын дуу диэммин эппиппэр киһим истэн Дьэ, хайыгыный, түлүпүөннээҕин дуо диэтэ. Дьэ да, 5 күнү быһа, киэһэттэн киэһэ анаан-минээн бу дүкүөҥҥэ олорор. Бүтээҥҥэ кэпсээн элбэх буоллаҕай. Онно иһин биир сырдык диэки, айыылар диэки, иһин биир итэҕэл туһунан кэпсэтиигэ эргийэн кэлэ турабыт, кэлэ турабыт. Чэ түгүөххэ доҕоттор, түүн биир буолла, сыты биэскэ туран хаамабыт ээ диибин ыксаан. Тохтоо уой, уой, өссө кэпсээ, өссө кэпсээ, өй, өп буолуо, өп буолуо, ороон хассын, хынньатын киһини. Аа, оннук дуо, маннык дуо диир. Бэккэ баҕас, наһаа үчүгэй, киһи ис-испитигэр барыта баар диэҥинэ, ону уһуннарыахха эрэ наада. Уолаттар уһуктан, Былырыыҥҥыттан этиэр уолаттар билэллэр уже. Убай эн кыратык сэгэрэн кэпсиэн муҥутун туора былыргы олоҥхоҕо курдук бөрө диэн баран ыйытыы киирэр тохтотоҕун тохтоо кэнники ыйытар онтон биир эмиэ мэник тыл киирэр тохтоо диэн этэргин этэн баран тиэрдэм өйдөөтүгүт да аһы диэбиттэрин кэннэ ол ыйытыыга эппиттиигин оччоҕо киһи буккуллубат эбит Эттиэм аҕам аастаах икки убайдар да бааллар, олор эмиэ үрүү-үрүү буо. Быдьар тылынан ким да хаампат буолан кэллэ. Быдьар тылы ким да туттубат, токуйдууллар. Дьэ онтон доҕор, сибээскэ киирдибит, төлөпүөҥҥэ киирдибит. Тыһыынчанан бассаап кэлбит кимиэхэ эрэ, тыһыынчанан хаатыска видео кэлбит кимиэхэ эрэ. Бары манныктар. Куопардара мин. Бары манныктар. Тохтоон истим. Онно эттим, уолаттар, эһи киһи буолан бүттүгүт диэтим. Өйдөөбөтүлэр. Тугуй ол, хайдах буолаатай? Ити, эһи мэйиигит, эһи ыргыс санааҕыт ити квадратнай телефон иһигэр олороҕут. Онно бүттэ эһи. Таһыммыт намыһах диэтим. Убайдар кистээн истилэр, улахан таһымнаах дэттэрээри. Кэрдибит оннук, эмиэ Филиппиҥҥэ батарыйыстыгыт дии-дии өйөбүл курдук буолла. Уонна куораппыт уола эмиэ санаата буолбата телевизорын уктан истэ Түмүктэ таһаарыахха буолтар. Хайдах ыһырыы буолла, тугу сыыстыбытый, тугу таптыбытый, ханнык ыты эһиил таһаарабытый, хайдах ыты булабытый эһиил диэн дьиҥнээҕи олохтооҕу кэпсэтии саҕаланна. Бэрт боростуой, Филиппини ууран иһэр. Надя киһи эрийдин. Эрийдэҕинэ көрөҕүн, Надя киһи хорошо, перезвоню диэн СМС ыытаҕын. Уонна контагы, кэпсэтэр киһини кытта кэпсэтиини тохтоппоккун, аралдьыйбаккын, ычаны киһи буолаҕын. Өйдөөтүгүт дуо диибин. Өйдөөтүбүт диибин. Инньэ гынан дьиэлэригэр түһэттээн тарҕатан, үөрэн-көтөн чэпчээн ахан кэлэн, аата кыратык сыбыраабыппын быһыылаах. 5 күнү быһа иккилии, икки аҥаардыы көһү тыы быыһынан, уот сиэбит тыатын быыһынан хаамар. Бастаан бастакы күн аҕылаһыы тиритии хорутуу, иккис күн өсөһүү, төрдүс Бэһис күннэргэ наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, просто үчүгэй. Арыый кэм аны эһиил биирдэ эрэ кэлэр буолла. Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх, киһи кэмнээх, балык кэмнээх диэн ону этэллэр. Барыта оннук. Онтон бу мааны далын, сахалыы халандаары киһи Үөрэтэн көрдөҕүнэ, биллэҕинэ, үүт-маас оннук эрэ табыллар эбит. Эттэ, ровно. Туох барыта төрүүр кэмигэр төрүүр, туох барыта үүнэр кэмигэр үүнэр, туох барыта тоҥор кэмигэр тоҥор. Борустуой. Ровно оннук эрэ. Биһиги эмиэ оннук олоруохтаахпыт. Эмиэ хатылааһын буолла. Эргийэн кэллибит. Идэтин ситэриэҕим. Булуохпут, талыахпыт, тиксиһиннэриэхпит. Онно бары бииргэ тутуһан үөрэниэ этибит. Эти ымсыырыы эрэ курдук буолбакка, аа, мындыка инньэ диир үһү, маннык диир үһү дии-дии сурах курдук буолбакка, маннык, доҕоттор, маннык диэн сэмсэ тыл курдук кылгас да буолуо эрэйдэххэ. Ону төһө баҕарар хатылааҥҥыт истээрин, үөрэнээрин. Олус туһалаах уонна кырдьык. Көрсүөххэ дылы.